Bendithiaf yr arglwydd bob amser, bydd ei foliant yn wastad yn fy ngenau. Mawrygwch yr arglwydd gyda mi, a dyrchafwn ei enw gyda'n gilydd. Bore da i chi i gyd, a chroeso i'r oedfa foreol, croeso i'r rhai sydd yn weladwy ac yn anweladwy, croeso cynnes mawr i chi. Ac wedi elwch yr etholiad, tawelwch fi. Ac dyn ni'n ymfalchio wrth gwrs bod dau o'n plant ni yma yn y Crwys fel betai wedi cael eu hethol i'r Senedd yma yng Nghymru. I ein hemyn cyntaf bore yma yw rhif yr emyn 121. Ein nerth a'n cadarn dŵr yw Duw, ein tarian a'n harfogaeth, o ing a thrallod o bob rhyw, rhydd gyflawn waredigaeth, archelyn dyn a diw, llawn o gynddaredd yw, ei lyd a'i ddichell gref, yw ei arfogaeth ef, digymar yw'r anturiaeth. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 121. Daw'r ddarlleniad cyntaf y bore yma o'r Hen Testament yn benodol o lyfr cyntaf Brenhinoedd ac yn benodol y bedwaredd benod ar 15. A dyma ddarllen o'r 9fed adnod ymlaen. Yno aeth i ogof i aros, a daeth gair yr arglwydd ato gan ddweud, beth a wneud i yma, Elias? Dywedodd yntau, bu mi'n selog iawn dros arglwydd dduw y lluoedd. Cefnodd yr Israeliaid ar dy gyfamod, a bwrwd a llorau lawr, a lladd y broffwydi a'r cleddyf. Mae fi yn unig sydd ar ôl, ac
y maent yn ceisio fy einioes unau. Yna dwedwyd wrtho, dos allan, a saf ar y mynydd o flaen yr arglwydd. A dyma'r arglwydd yn dod heibio. Bu gwynt, cryf, nerthol, yn rhwygo mynyddoedd a dryllio eu creigiau o flaen yr arglwydd. Nid oedd yr arglwydd yn y gwynt. Ar ôl y gwynt, bu diargryn. Nid oedd yr arglwydd yn y ddiargryn. Ar ôl y ddiargryn, bu tân. Nid oedd yr arglwydd yn y tân. Ar ôl y tân, distawrwydd llethol. Pan glywodd Elias, lapiodd ei wyneb yn ei fantell a mynd i sefyll yng ngenau'r ogof. A daeth llais yn gofyn iddo, beth a wneud i yma? Atebodd yntai, bu mi'n selog iawn dros arglwydd dduw y lluoedd. Cefnodd yr Israeliaid ar dy gyfamod a bwrw darllorau i lawr, a lladd y bryffwydi a'r cleddyf. My fi yn unig sydd ar ôl, ac y maent yn ceisio fy einioes uniau. Dywedodd yr arglwydd wrtho, dos yn ôl i gyfeiriad anialwch Damascus, a phan gyrhaedda eneinia Hazael yn frenin ar Syria, a Jehu, fab Nimsi, yn frenin ar Israel, ac Eliseis, fab Saffad, yn broffwyd yn dy le. Pwy bynnag fydd yn dianc rhag cleddyf Hazael, bydd Jehu yn ei ladd. Pwy bynnag fydd yn dianc rhag cleddyf Jehu, bydd Eliseis yn ei ladd. Ond gadawaf yn weddill yn Israel y 7,000 sydd heb lygu glin i Baal na'i gysanu. Yr ail ddarlleniad yw o'r Efengil yn ôl Marc, y 4edd benod. Yn benodol, yr hanes ynglyn â gystegu'r storm, rhif 35 ymlaen. Ar diwrnod hwnnw gyda'r nos dywedodd wrthynt, awn drosodd i'r ochr arall, a gadawasant y dyrfa yn mynd ag ef yn y cwch fel yr oedd. Yr oedd cychoedd eraill hefyd gydag ef. Cododd tymystl fawr o wynt, ac yr oedd y tonnau'n ymdaflu i'r cwch nes i fod erbyn hyn yn llenwi. Yr oedd ef yn y starn y cwch yn cysgu ar glustod. Deffroesant ef a dweud wrtho, athro, a wyt ti'n hydio dim ei bod ar ben arnom? Ac fe ddeffrodd a chyryddu'r gwynt a dweud wrth y môr, bydd isaw, bydd dawel. Gystegodd y gwynt a bydd tawelwch mawr. A dywedodd wrthynt, pam y mae arnoch ofn? Sut yr ydych heb ffydd o hyd? Daeth ofn dirfawr arnynt ac meddent wrth ei gilydd, pwy ynteu yw hwn? Y mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn ei fyddhau iddo. Boed bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o'i air sanctair. Bore da i chi gyd a gai ategu'r croeso sydd eisoes wedi ei estyn i chi. O'r croeso arbennig wrth y drws bore yma'n doedd, felly diolch i chi am fod wrth y drws a dod â gwein i'n wynebau ni wrth ni ddod i mewn. Gobeithio cawn ni gyd fendith o gydaddoli yn gilydd bore yma, dan arweiniad Thomas Williams. Rydyn ni fel Eglwys yn gwerthfawrogi holl waith Thomas fel arweinydd a'i baratoi trylwyr o bob amser ar gyfer ein gwasanaethau. Edrychwn ni mlaen at glywed i gynadwrin ni ato bore yma. Diolch i ti, Thomas. Diolch. Heno am 6
Mi fyddwn ni'n croesawu cyfeillion o eglwysi eraill i ymuno ni yn ein cyfarfod pregethu, ac fe bregethir gan y parchedig Dafydd Andrew Jones. Fore Mawrth am 11 fe fydd coffi ar y camera. Nos Fercher am 7 o'r gloch fe gynhelir gwasanaeth Cymorth Cristnogol Cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd yn Eglwys Fethodistoedd yr Eglwys Newydd. Bydd Mari McNeill, pennaeth Cymorth Cristnogol yng Nghymru, yn anerch. Mae croeso cynnes i bawb. Yna nos Wener nesaf am 7 bydd cyfarfod o'r gymdeithas. A noson fydd hon yng Nghwmni Wynffod Elis Owen. Den ni wrth gwrs fel eglwys yn ymfalchio yn ei lwyddiant o gyda'r stafell fyw ac yn ymhyfrydu wrth gwrs yn ein cysylltiad agos sydd rhyngon ni yn y Crwys a'r mudiad hwnnw erbyn hyn. Wrth gwrs mae croeso yn y cyfarfod yma eto i bawb. Fore Sul nesaf byddwn ni yn cynnal gwasanaeth Cymorth Cristnogol ac fe wneir casgliad ymadaol a bydd taflenni gweddi ar gael yn y cyntaf ar gyfer unrhyw un a hoffai gael un. Nos Sul nesaf fe'n harweinir eto gan Thomas Williams. Diolch yn fawr. Nawr i dderbyn eich rhoddion chi nawr, ysgolwch yna. Diolch o galon i chi ferched am wneud y gwaith pwysig yma. Beth am ni gael gair o wedi. Gweddiwn. O ddiw ein tad, diolchwn i ti am dy heilioni. Yn dy heilioni di tuag atom ni. Derbyn ein rhoddion heddiw. Yn dystiolaeth o'n ffydd, yn cariad a'n diolchgarwch. Bendigia'r cyfriniadau hyn fel y cant i defnyddio er dy goniant i wasanaethu eraill ac adeiladu dy deyrnas yma a thu hwnt. Disg ni roi nid o orfodaeth, ond ar chalon lawen ac agored. Yn enw Iesu Grist, yr un a roddodd ei hun drosom ni. Amen. Dwi'n gwybod sy'n gweithio. Yndi, mae o. Yndi. Dwi'n gwybod sgynnych chi, dwi'n meddwl bod nod gynnach chi heddiw. Da chi wedi cael eich galw gan nain, dwi'n meddwl, i wneud gwaith pwysig iawn. Sef edrych ar ôl drysa a hefyd casglu'r y casgliad yn de. Da iawn chi am wneud gwaith mor bwysig. Nawr, ydych chi wedi bod yn gwrando ar yr holl halibalw yn yr election? Naddo? Oes na rhywbeth, dwi'n siŵr bod yr gweddill o'na ni wedi bod yn gwrando ar yr halibalw, a mae yna sŵn mawr wedi bod yn does? Sŵn mawr. Ac da ni yn falch iawn bod y sŵn nad ydy ben wan, ac bod ni'n gallu mynd ymlaen efo'n bywyda oherwydd mae yna lot o sŵn weithiau, does? Nawr, yn eich tŷ chi, oes yna lot o sŵn wedi bod? Da chi mewn tŷ newydd, dwi'n meddwl, yn dydych? Ydych? Pa fath o sŵn sydd yna? Mae yna lot o sŵn fel mae rhaid i ni cael popeth ti'n neud yn barod tan mae'r trydanwr yn dod. Ia, mae'r trydanwr wedi bod, a mae angen bod yn drefnus iawn cyn i'r trydanwr fod, yn dydy. Unrhyw beth arall, sŵn mawr yn yr tŷ? Symud bocsys. Symud bocsys, ia. Wel, dyna ni, mae hynna'n beth pwysig, a dwi'n siŵr bod Rhys wedi bod yn ymarfer y canu arbennig. Ydy?
Di o'n neud sŵn? Ydy. Dwi'n meddwl sain fysa'r gair, ddylswn ni ddeud yn y cyd-destun yna, ynde. Ond lle ydych chi'n mynd pan ydych chi eisiau bod yn dawel? Stafell wely. Da iawn. Stafell wely. Stafell wely. A ydych chi'n cael llonydd yna, dydych? A mae hwnna'n beth braf. Beth? Tedi mawr. Efo tedi mawr, ia. Mae'n peth pwysig iawn cael y tedi mawr wrth ymyl ar y gwely, dwi'n meddwl. Ond dwi am ddweud stori wrthych chi am Elias, Drian. Oeddech chi'r bach yn fed up. Ath o fyny ben mynydd, oedd o'n teimlo ar ben ei hun. Ac unig beth oedd o'n gallu clywed oedd sŵn. Sŵn gwynt, awful. Sŵn diargryn mawr. A dyma o hefyd yn clywed sŵn tân. O, yna'n codi ofn ar rywun, fysa. Ac o feddwl bod o'n fed up, a bod o'n clywed yr holl syna yma, fe ddaeth na ddistawrwydd. O fe nath o sylwi rhywbeth, bod nid yn y sŵn mae Duw yn bodoli, ond yn y llais tawel. Oherwydd fe glywed o lais tawel i ddeud, paid â phoeni, paid â phoeni, oherwydd mae Duw yma. Paid â cymryd dim sylw o'r diargryn, o'r gwyntoedd, o'r storm mawr yma a'r tân. Mi na i edrych ar ôl chdi. Felly cofiwch chi, da chi wedi bod yn help mawr yn neud y pethau tawel heddiw yma, agor y drws, dangos gwen i ni, wrth i ni ddod i mewn i'r capel y bore yma, a hefyd wneud gwaith pwysig o gasglu gyda gwen, dwi'n siŵr, y casgliad. Felly cofiwch, mae yn y gwaith tawel weithiau, da ni'n gallu gwneud gwaith Duw, a hefyd cofiwch, ewch i'ch ystafell, chwiliwch am eich tedi, gan gynnwys y bobl mawr yn y cefn yna, a gwrandewch ar y llais a chariad Duw, a mae o'n dod, ond i ni wrando nastyd. Wel, diolch o galon i chi am wrando mor astyd anna fi, a wedyn gobeithio y gewch chi fendith wrth ella lliwio a cael stori ella yn yr ysgol Sul. Ond diolch o galon i chi am yr holl waith da chi'n neud yn dawel, dawel, ac yn rhaid gwen ar yn gwynebau ni. Hyfryd iawn, diolch i chi. Fe barhawn ein addoliad y bore yma drwy gydganu rhif yr emyn 66. Dyna ni. Ella wedi reid o'n rwla fan hyn. Dyna ni. Emyn o eiddo William Cowper, neu Cooper ddylswn i ddeud. Rhif yr emyn 66. Trwy ddirgel ffyrdd mae uchelior yn dwyn ei waith i ben, i lwybrau ef sydd yn y môr, marchoga wynt y nen. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 66.
Rhowch i ni yn awr gynorthwyo yn gilydd mewn gweddi. Ein tad. O Dduw tragwyddol, yn hawelwch y bore hwn, deuwn ger dy fron. Yn ymwybodol o gyflymder y byd o'n cwmpas, o'r newyddion sy'n newid o ddydd i ddydd, yn ymwybodol o'r stormydd sydd yn codi ym mywyd cenhedloedd a phobl. Ac eto, Arglwydd, disg ni heddiw mae nid yn y storm mae'r grym pennaf, nid yng ngwyntoedd bywyd sydd yn cynnig y gair olaf, nid y pethau sydd yn ymddangos yn gryfaf am gyfnod sydd yn dragwyddol. Oherwydd ti, o Dduw, y ti yw'r un sydd yr un fath y ddoe, heddiw ac am byth. Pan mae cyfundrefnau yn newid, pan mae marchnadoedd byd yn siglo, pan mae pethau y bu pobl yn ymddiried ynddynt yn pylu ac yn pallu, disg ni adeiladu yn bywydau ar y pethau sydd yn aros. Cadw ni rhag addoli llwyddiant, gwag, burhoedlog neu rym, neu gyflymdra a sŵn y byd hwn. Troi'n llygaid ni heddiw'r bore at yr hyn sydd yn dragwyddol, at gariad, at drigaredd, at wirionedd, at ffydd, ac yn bennaf oll, at y bresenoldeb sanctaidd di. Phan mae'r stormydd yn codi o'n cwmpas fel ar y môr, disg ni gofio pwy sydd wrth y lliw. Fel y disgyblion gynt ar fôr Galilea, rydym ninnau weithiau'n ofnus ac yn ansicr. Ond rhoi ni'r ffydd i gofio fod y fab Crist yn y cwch. Cofiwn hefyd heddiw am ein cenedl yn dilyn yr etholiad diweddar. Roedd o'i thineb gostyngeidrwydd ac uniondeb i'r rhai a ddewiswyd i lywodraethu. Bydd gyda hwy yng nghanol pwysa, cyfrifoldeba a phenderfyniadau mawr. Ac Arglwydd bydd hefyd gyda'r rhai sydd wedi colli eu seddi yn y Senedd. Y rhai sydd yn wynebu newid annisgwyl, siom neu cyfnod newydd o'i blaenau. Roeddynt urddas, tangnefedd a gobaith newydd ar gyfer y dyfodol. Mae'n oes lle mae llawer yn poeni am waith, am ddiogelwch, am ei lle mewn byd sydd yn newid mor gyflym. Disg ni fel cymdeithas i beidio anghofio rhai sydd ar goll ar y cyrion. Helpa ni weld gwerth pob unigolyn, dangos i ni ffyrdd newydd o ddefnyddiau doniau pobl yn dda, ac i ni ddefnyddio'r holl dechnoleg sydd ar gael gwell ac bydd cymdeithas. A rhoi'r sawl sydd yn wynebu ansicrwydd, roeddynt ddewrder, hyblygrwydd a gwydnwch. Pan ddaw newid boed i ni beidio a thorri mewn ofn, ond addasu gyda gobaith a doethineb. Cofiwn hefyd o arglwydd am y rhai sydd yn unig, y rhai sydd yn dost heddiw, yn hiraethu, a rhai sy'n byw mewn tristwch tawel nad oes llawer yn ei weld.
bydd di yn agos atynt, boed iddynt deimlo cynhesrwydd dy ras, a thynerwch dy falm dwyfol. Lle mae poen, mi wn y byddet yn rhoi cysur. Lle mae blinder, mi wn y byddet yn rhoi gorffwys. Lle mae ofn, mi wn y daw tangnefedd. A lle mae'r enaid yn teimlo'n wag ac yn wan, mi wn y byddet yn ei lenwi a gobaith newydd. Ac eith Eglwys o arglwydd, rhogalon ddewr a ffyddlon iddi. Gwna ni'n eglwys genhadol, nid yn gaeth i'r gorffennol, ond wedi gwreiddio'n ddwfn yn dy wirionedd. Adeilada ni ar y graig, cadwain ffydd yn gadarn yn Crist, yr hwn a'n carodd ni gyntaf, yr hwn sydd yn llefaru gostega, distawa yng nghanol y storm. A phan fydd y byd yn llawn sŵn, disg ni wrando eto ar y lais distaw, fel gweddi, fel y gwrandawodd y ddisgyblion pan ddysgais iddynt y weddi fawr honno, ein tad. Ein trydydd emyn y bore yma yw rhif yr emyn 74. Nad ym adeiladu'n ysgafn ar un sylfaen i syne, nad ym gymryd craig i orffwys, ti yma i angau yn dy le. Ti fy niw, tra bwydd byw, gai ffod fy ngorffwysfa wyw. Rhif yr emyn 74. Diolch.
Y Methlehem bell, roedd na ŵr o'r enw Sant Jerome. Yr ysgolhaig amwadol hwnnw yn ei stydi. Roedd wedi symud i Bethlehem mwyn bod yn nes at fan geni Iesu. Yno, yr oedd yn cyfieithu'r ysgrythurau i'r Lladin, y magnum opus, y Vulgat enwog. Ac ar un adeg yn ei stydi, roedd yn gweithio ar gyfieithu a sylwebu ar lyfr Ezekiel. Ac yna, yn y foment honno, daeth newydd syfrdanol, newydd dinistriol am gwymp Rhufain. Fe gafodd y ddinas ei ysbeilio drwy law y fusigothiaid. Ac yn sydyn reit, dyma Sant Jerome yn rhoi ei lawysgrifau o'r neilltu ac yn eistedd mewn distawrwydd llwyr. Roedd o wedi ei syfrdanu. Ac fe wnaeth hynny am dridia. Ac yn y tawelwch hwnnw, efallai y byddai yn cofio geiriau anfarwol Ezekiel o'r bennod gyntaf o'r llyfr yna, yn adleisio yn ei feddwl. A'r geiriau efallai a fysa wedi dod i'w feddwl o oedd yna yr edrychais ac wele yn dyfod o'r gogledd gorwynt a chwmwl mawr. Gwele yn dyfod o'r gogledd gorwynt a chwmwl mawr. Sut bu i'r corwynt yma ddinistrio y ddinas dragwyddol a'i gwareiddiad? Yr oedd, fel y gwyddoch chi, yr ymerodraeth Rhufeinig yn cael ei weld yn drefn dragwyddol. Oedd yn cael ei alw'n Roma Aeterna, fel dywed y Rhufeiniaid. Roedd o fel petai yn cynrychioli agwedd sylfaenol ar y byd. Yr oedd gwerthoedd, gobeithion a disg wedi adeiladu arnyn nhw. Ac ar adeg ysbeiliad Rhufain, yr oedd gŵr arall yn ei stydi. Austin Sant y tro yma, yn Hippo, yng ngogledd Affrica, Algeria heddiw. A yno roedd yn gwasanaethu fel esgob. Ac yn yr un ffordd fe ledaenodd newydd y cwymp ar draws yr ymerodraeth gyfan. A chafodd o effaith ddofn ar Austin Sant, yn ddeallusol ac yn ysbrydol. Yn wir, y sioc a choswyd gan gwymp Rhufain oedd un o'r preifas yma oedd ysgrifennu llyfr nodedig Dinas Dduw, De Civitate Dei. A dyma lun ohono fo yn ysgrifennu y gyfrol honno. Ac yn y gyfrol yna, mae'n amddiffyn Cristnogaeth yn erbyn honiadau oedd yn gyfredol ar y pryd gan baganiaid fod yr hyn oedd wrth raidd y diriwiad oedd ei bod nhw wedi troi cefna ar hen ddiwiau Rhufain. Ac o ran y fandaliaid, bu Austin yn dys personol i storm fawr yn ei ddinas ei hun yn Hippo. Ac fe, maes o law, fe deimlodd o'r ysgyniad gogledd Affrica hefyd. Oherwydd erbyn 430 oedd Crys, yr oedd dinas Hippo ei hun dan warchau. Ac roedd Austin y tu mewn i'r ddinas yn ystod y gwarchau yno yn sâl erbyn y diwedd ei fywyd. A fydd farw yn y mis Awst y flwyddyn honno 430, cyn i'r ddinas syrthio'n derfynol i'r fandaliaid. A da ni'n byw yn dydyn ni mewn oes ryfedd iawn. Byd stormus, gwyntog, fel bod un corwynt yn dod un ar ôl y llall. Fel y profodd Ezekiel pan ddwedodd yna
yr edrychais a gwelen dyfod o'r gogledd gorwynt a chwmwl mawr. Oes ydy hi sydd yn symud yn gyflym nes bod llawer yn teimlo fel pe bai'r ddeiar ei hun yn symud oddi tanynt, bron megis daeargryn da ni'n deimlo yn yr oes sydd ohoni. Ac mae gwleidyddiaeth yr ynys fechan hon wedi profi daeargryn yn dydy. A'n gwlad nina bellaf bennaf oll yn teimlo'r newid gwleidyddol yn fwy na neb efallai. A dwi'n siŵr bod Sir Keir Starmer ac Eluned Morgan yn fyd y bore yma, ac mewn sioc am rai dyddiau fel Sant Jerome gynt, wrth i nhw brofi cwymp o fath, cwymp eu plaid gwleidyddol. Ac pa mor dyngedfennol y mae'r etholiad diweddar wedi bod, ac yn enwedig i ni yma yng Nghymru, hoffwn i y bore yma sôn am gorwynt arall sydd ar y gorwel, sydd yn llawer mwy difrifol i'r ddynoliaeth a'n ffordd ni o fyw na gwleidyddiaeth bleidiol. A'r tristwch i mi yn bersonol yw ni chlywais i yr un gwleidydd yn trafod y pwnc pwysig hwn, heb sôn am gynnig cynllun i ymdrin â'r corwynt sydd ar y gorwel. A mae hyn yn gwbl anghyfrifol, yn gywilyddus yn fy marn i. Fe glywais i gan Rhun ap Iorwerth y gair uchelgais yn cael ei ddefnyddio sawl tro, ac hefyd am yr angen i amlygu cyfleon i'r ifanc. A diolch iddo am hynny. Ond, am genedlaethau, roedd rhyw ffydd bron, di-ysgog gennym mewn cynnydd, growth, cyfoeth cynyddol i bob cenhedlaeth. Fe glywsoch chi Macmillan, dwi ddim yn ei gofio fo, ond dwi'n cofio darllen amdano fo, yn sôn am "You have never had it so good." Ac roedd addysg yn ffordd bendant allan o dlodi. Roedd na gynnydd i dimlo bryd hynny, a roedd gwybodaeth yn allwedd i fywyd gwell. Mae yna ymadrodd yn does sydd yn agos iawn at galonna ni y Cymru, gorau arf disg. Roedd addysg i fod i ryddhau pobl oddi wrth y llydded corfforol, oddi wrth waith corfforol trwm, oddi wrth y pyllau glo, y chwareli, a'r llafur diben draw oedd yn llenwi bywydau cymaint o'n cyn dadau a'n cyn mamau. Roedd y freuddwyd yn un syml. Po fwyaf y wybodaeth, po fwyaf yr addysg, po fwyaf y datblygiadau technolegol, a gyda hynny, dawen ni sgil, mwy amser gyda'r teulu, mwy amser ar gyfer gorffwys, mwy amser ar gyfer diwylliant a hamdden, mwy amser i'r enaid hyd yn oed. Ond erbyn hyn, mae yna rhyw dro rhyfedd wedi digwydd, a dyma'n union yw'r corwynt sydd ar y gorwel. Da ni wedi clywed yn dydan ni am y deallusrwydd newydd yma, yr hyn a elwir yn artificial intelligence, yn dechrau newid nid yn unig gwaith trwm corfforol, ond gwaith y meddwl dynol hefyd. Os oedd chwyldro diwydiannol y gorffennol yn disodli'r angen am gryfder y corff, mae'r chwyldro deallusrwydd artiffisial yma da ni'n ei brofi yn disodli yr angen am gryfder y meddwl, y deallusrwydd dynol. Eisoes mae'n cystadlu a chyflymder a gallu'r meddwl dynol ei hun, ac yn ei ddisodli yn raddol bob dydd. Ond nid ein dwylo'n unig sydd yn cael ei efelychu bellach gan beiriannau, ond ein geiriau, ein dadansoddi, ein rhesymu, hyd yn oed y matha o greadigrwydd y maes celf. Ac felly mae'r storm, y corwynt yn brysur agosau. Ac yn drist iawn am y tro cyntaf mae'r cysylltiad rhwng addysg a bywoliaeth well wedi ei thorri.
Nid gwybodaeth yn unig sy'n cyfri mwyach. Mae gwybodaeth ar gael ym mhob man. Dim ond i chi agor y ffôn hwn ger yn ochr i fan hyn. Ond yr hyn sydd yn weddol, yn weddill, mae'n drwg gen i, ydy'r gallu i ni fel pobl i addasu. Yn gallu ni i gydweithio gyda thechnoleg, i newid yn gyflym, i aros yn berthnasol. Dyma ddiffyg yn fy marn ni addysg gyfoes yw anallu y system addysg i baratoi bobl, a sut i addasu cydweithio gyda'r deallusrwydd newydd yma. Ac mae llawer yn byw gyda rhyw ofn tawel, a dyma her fawr y gwleidydd heddiw. Mewn oes arall, dwedwyd gorau arf disg, ond mewn oes o gorwyntoedd technolegol, efallai mae'r gwir yw y gorau arf yw arf gwydnwch. Gorau arf efallai y gallu i addasu a hynny'n gyflym. Erys y cwestiynau mawr. Os na fedraf addasu, beth wedyn? Os gall peiriant gwneud fy ngwaith i yn gyflymach, beth yw fy ngwerth i? Beth oedd gwerth fy addysg i, os yw'r byd yn symud yn gyflymach nag y galla fi redeg? Ydw i'n mynd i gael yng ngadael ar ôl? Neu y fydd storm sydd ar y gorwel yn dryllio ein cwch ni? Rydych chi, fel finna, wedi gweld corwynt ar y teledu efallai. O bellter, mae'n edrych yn odidog bron, yn llawn egni, yn llawn gallu, yn llawn potensial. Ond po fwyaf yr awn ato, mwyaf rydyn ni'n sylweddoli pa mor ddinistriol y gall fod. Ac eto, prin yw'r lleisiau sy'n siarad yn onest am faint y storm sydd yn dod. Fe soniodd un dyn doeth o'r pwlpid hwn, bron flwyddyn yn ôl am yr union bwnc yma, y parchedig athro John Tidno Williams, yn benodol fe soniodd am yr hyn sy'n cael ei alw dad bedydd, the godfather of artificial intelligence. Am ŵr a oedd wedi ennill gwobr Nobel a gwobr Turing, sef Geoffrey Hinton. Fe ddwedodd o, we are at a point in history where something amazing is happening. And it may be amazingly good. And it may be amazingly bad. We can make guesses, but things aren't going to stay like they are. Ei brif bryder oedd sut aiffaith y caiff hwn ar werth yr unigolyn. Pwy sydd wir yn gofyn sut fath o bobl fydd angen arnom yn yr oes newydd hon? Na, nid dim ond beth fydd angen i bobl i wybod, ond sut fydd angen i bobl fyw, i gyd fyw gyda'r dechnoleg. A'r cwestiwn pwysig y bore yma, sut allwn ni brofi bywyd llonydd mewn byd sy'n mynd yn gyflymach bob dydd. Ac mae hynna'n dod â ni yn dwt at y cwch bach na ar fôr Galilea. Fe wyddwch chi'n iawn yr hanes, fod storm yn codi, tonnau yn dod i mewn i gwch sydd gyda'r disgyblion ynddo. A mae'r disgyblion mewn panig. A mae'n bwysig cofio bod hein yn bysgotwyr profiadol, llawer ohonyn nhw. Dynion oedd wedi gweld stormydd o'r blaen, ond mae'r storm hon yn fwy na nhw. Ac weithiau, dyna sut mae cymdeithas yn teimlo heddiw. Mae'r systema rydyn ni wedi ymddiriad ynddyn nhw yn dechrau siglo. Mae'r economi yn newid. Mae gwaith yn newid. Mae'r ffordd rydyn ni yn byw yn newid. Ac mae llawer yn teimlo fel y disgyblion. Athro
a'i di fater gennyt ein colli ni. Neu, yn yr hen gyfieithiad, athro wyt ti'n hidio dim ei bod ar ben arnom. A mae hwnna'n gwestiwn modern iawn yn dydy. Yn bod ni yn ganol y cyfan, mae Marc yn rhoi manylun rhyfedd iawn i ni, bod Iesu yn cysgu. Nid oherwydd nad yw'r storm yn unreal, nid oherwydd nad oes perygl yn y storm yma, ond fod rhywbeth yn yr Iesu sydd yn ddymnach na'r storm ei hun, rhywbeth sydd yn ei angori. Ac felly, efallai dyma un o'r pethau pwysicaf sydd angen ar y byd heddiw. Nid mwy o wybodaeth yn unig, nid mwy o gyflymder, nid mwy o effeithlonrwydd, ond pobl sydd yn gwybod sut i fyw heb i'r storm feiddiannu'r enaid. Y gamp yw sylwi nid ar y dinistr sydd yn digwydd, ond ar yr egni newydd sydd yn dod yn ei sgil, a gwynebu yn ddewr, yn onest yr hyn sydd rhaid i ni wneud, ac efallai yr ateb yw camu mewn i lygad y storm. Ond mae gwahaniaeth yn does rhwng byw ar drigaredd y storm a byw o ganol dyfnach na'r storm ei hun. Pobl ydyn ni sydd wedi adeiladu ar y graig. Pobl ydyn ni sydd yn medru gwrando yng nghanol y sŵn. Pobl sydd yn medru gwneud yr hyn a ddysgodd Elias ar fynydd Horeb. Fe gofiwch chi yr hanes o'r darlleniad. Fe gofiwch chi'r gwynt mawr na. Y daeargryn, y tân hyd yn oed. Ond y geiriau pwysig oedd, ond nid oedd Duw ynddynt. Ac wedyn wrth geg yr ogof fe glywodd llef, ddistaw, fain. A mae hynny'n anhygol o berthnasol i'n hoes ni. Mae'r byd yn llawn sŵn, llawn barn, llawn gwybodaeth, llawn rhythr, ond mae'r enaid dynol yn ysu am rhywbeth tawelach. Mae chwant am rhywbeth dyfnach arnom ni, rhywbeth tragwyddol. Ac felly, yng nghanol y storm ar y môr, mae Iesu yn codi ac yn dweud, gystega, distawa, a'r gwynt a ostegodd a byd tawelwch mawr. Gystega, distawa. Nid siarad ar disgyblion y mae'r Iesu yn gyntaf, ond gyda'r storm. A mae hynny'n bwysig. Oherwydd mae'r Efengyl yn ein hotgoffa ni, nid yw'r storm yn sofran. Nid y storm sydd ar grym pennaf. Nid technoleg sydd ar gair olaf. Nid hyd yn oed addysg. Nid yr economi. Nid algoritmau. Nid cynhyrchiant. Ac nid yw gwerth person yn cael ei benderfynu gan ba mor gyflym ydyw, na pha mor effeithlon ydyw, na faint y gall gynhyrchu. Mae yna rhywbeth fwy sanctaidd am fod yn ddynol. Ein gallu i fod yn ddewr, yn wydyn, yn gallu i addasu pan ddaw'r storm. Oherwydd ein bod wedi adeiladu ar y graig, ein bod ni'n dysgu'r hyn sydd yn dragwyddol. Ein hemyn cyntaf bore yma oedd emyn Martin Luther. Yr geiriau oedd ein nerth a'n cadan dŵr yw Duw, ein tarian a'n harfogaeth. Efallai mae'r geiriau mwy o pwrpasol bellach yw gora, arf, y cadarn dŵr. Wedi storm, beth sydd yn aros? Wel, wrth gwrs, yn gallu ni i garu. Yn ffydd ni yn y tad nefol sydd yn ein caru ni. Yn gallu drigarhau ac i dderbyn maddeuant
i ryfeddu, i addoli, gwrando a chael cyfle i adnabod Duw a'i ras di ben draw a gwarcheidiol. Ac efallai mai dyma galwad fawr yr Eglwys yn y blynyddoedd sydd o'n blaenau ni. Nid cystadlu a chyflymder y byd, ond helpu bobl rhagboddi yn y byd sydd ohoni. Dysgu pobl sydd wedi adeiladu ar y gair. Dysgu pobl sydd wedi wrando eto ar y llef ddistaw fain, fel Elias ar fynydd Horeb. Oherwydd, nid yw'r Efengil yn addo na ddaw stormydd, ond mae'n datgan rhywbeth pwysig, fod Crist yn y cwch. Ac weithiau yn yr oes fwy a swnllyd, y peth mwyaf chwyldroadol oll yw clywed eto lais yr arglwydd a hwnnw'n dweud gwystega, distawa, a'r gwynt a ystegodd a byd tawelwch mawr. Roedd yr hen ddyn yn chwalu o gwmpas Awsyn Sant. Yr oedd Rhufain wedi ei darawstwng. Yr oedd gogledd Affrica yn llosgi. Yr oedd hippo dan warchau. Ac eto beth a osododd yr hen esgob ar furiau ei stafell, oedd wedi rhoi rhywbeth ar ei furiau ei stydio. Nid mapiau, nid sloganau gwleidyddol, nid addewidion y byddai'r ymerodraeth yn ei achub, ond y salmau oedd ar wal i stydio. A bu yn gweddio, yn daer, yn ddyddiol gyda dagra yn ei lygaid, oherwydd yr oedd Awstyn yn gwybod mae gwareiddiad a chynedloedd yn codi ac yn cwympo. Mae teyrnasoedd ac mae marchnadoedd y byd yn cael ei siglo, ond y mae dinas Dduw yn para. Ac efallai mai dyma yw galwad yr Eglwys ym mhob oes ofnus. Nid mynd i banig gyda y dyrfa, nid addoli grym, nid glynu'n anobeithiol wrth ymerodraethau sydd eisoes yn darfod, ond bod yn bobl weddigar, yn bobl ddewr, edifeiriol, ac yn meddu ar ffydd ysbrydol ddofn. Pan ddaeth y storm i hippo, nid yn Rhufain a gosododd Awstyn i obaith, ond yn niw a'r arglwydd sydd yn y cwch. Fe deimlodd o. Fe deimlodd o'r hedd yn llifo drwyddo. Ac yng ngeiriau elfed, da ni am i ganu maes o law, o am yr hedd sy'n llifo megis afon, trwy ddinas Duw, dan gangau'r bywiol bren. Gyfeillion, gystega, distawa, a'r gwynt o stegodd, a bu tawelwch mawr, mwyn ei enw. Amen. Un hemyn olaf yw emyn elfed, rhif yr emyn 787. Rhoi my'r hedd na wyr y byd amdano, hedd nefol hedd, a ddaeth drwy ddwyfol loes. Pan fyddo'r don a'r fenaid gwan yn curo, mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y groes. Rhif yr emyn 787.
am yr hedd sy'n llifo megis afan, drwy ddinas Duw, dan gangau'r bywiol bren, gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fydda gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.